אקעי, די ערשטע שאלה איז אריינגעקומען אין ענגליש. כ'וועל שוין זאגן די ערשטע פאר ווערטער ווייל טענקס פאר די איידיע טו עסק קוועסטשענס אנאנימעס. אקעי, בקיצור, די שאלה וואס ער פרעגט איז אזוי, אז זיי יוזן די סאבוועי דעילי, און ס'נעמט בערך 45 מינוט, און אלעמאל איז דא א פראבלעם מיט א סיט, צו זיצן נעבן א פרוי, צו, בקיצור פרעגט וואס איז די הלכה? מ'מוז איבערדרייען די גאנצע טרעין נישט צו נוצן, נישט צו זיצן לעבן א פרוי? אדער צווישן צוויי פרויען. בקיצור ער זאגט אסאך מאל טרייט ער, טרייט די בעסט, אבער אסאך מאל ווערט א גאנצע דאס, און ער גייט ארויף נאכדעם אויף סאושעל מידיע, בקיצור ווערט א גאנצע דאס, ער פרעגט וואס איז די הלכה, די הלכה איז מען טאר נישט אדער מען מעג? שוין די אמת די הלכה איז מען מעג זיצן לעבן א פרוי, וואס טייטש הלכה'דיג? נאכאמאל אויב די פרוי פארשטייט זיך איז נישט צניעות'דיג און עס קען ארויסקומען. מכשולות, אוואדע אוואדע דארף מען אכטונג געבן, מען רעדט אבער באופן סתם די איידיע אז ס'איז א פרוי, הלכה'דיג מעג מען זיצן לעבן א פרוי, פארשטייט זיך מען דארף אכטונג געבן זיך נישט צו טאטשן, מען דארף זיצן אביסל נישט, אבער ס'טייטש ווען די ווייב איז א נידה טאר מען נישט זיצן לעבן איר, ס'טייטש ענדערש צו זיצן לעבן א פרעמדע פרוי ווי איידערש צו זיצן ווען מיט לעבן די אייגענע פרוי ווען זי איז א נידה, פארוואס? די חילוק איז ווייל א אייגענע פרוי ווען זי איז א נידה איז דא הלכה טאר מען אפילו נישט איבערגעבן, יא, און די טעם פארוואס מען טאר נישט איבערגעבן ווייל חזל האבן מורא געהאט אז בטעות וועט מען זיך טאטשן, יא, מען מאכן א מיסטעיק און זיך טאטשן, מען טאטשן בטעות, און וואס גייט זיין מיט זיך טאטשן בטעות? איז דער רא"ש מסביר אז וויבאלד מיט די אייגענע פרוי איז מען זייער נאנט אין די ימי טהרה, האבן די חכמים געזאגט, האבן מורא געהאט, דו ווייסט ווי טאמער בטעות גייט מען זיך טאטשן קען ארויסקומען א מכשול, מה שאין כן א פרעמדע פרוי, אפילו בטעות זאל מען זיך טאטשן, עס גייט גארנישט געשען, מען האט נישט קיין שייכות צו, ממילא וועגן דעם זאגט דער רא"ש איז ביי א אייגענע פרוי א נידה הארבער ווי א פרעמדע ווי א פרעמדע פרוי. די זעלבע זאך איז זיצן זיצן לעבן א פרוי וואס איז א נידה, און איך רעד אין די צעפושטע פלעצער, פארשטייט זיך ווען איינער האט געלט און קען גיין זיצן אין וויאזוי הייסט דאס? פירסט קלעס אדער אפילו ביזנעס קלעס בדיעבד, יא איז עס אוודאי ס'דא א ענין, יא ס'לוינט זיך צו ספענדן געלט פאר דעם, על כל פנים אז מ'קען זיצן לעבן די ווייב אפילו זי איז א נידה, על כל פנים אויך אז מ'זיצט נישט נישט צו זיצן לעבן א פרעמדע פרוי, בקיצור וואס קען זיך ארויסקומען מיט טאטשן, אבער איך רעד דא באופן איינער האט נישט די געלטער, הלכה'דיג מעג מען זיצן לעבן א פרוי, אזוי ווי מ'מעג זיצן אפילו צווישן צוויי פרויען אויכעט. די הלכה מ'טאר נישט זיין צווישן צוויי פרויען איז נאר ווען די צוויי פרויען האבן עפעס א שייכות איינער מיטן צווייטן, אבער אויב סתם דער זיצט אין די פלאץ דער זיצט אין די פלאץ און מ'זיצט אינדערמיט, הלכה'דיג איז נישט קיין פראבלעם, איז ממילא מ'דארף נישט מאכן קיין גאנצע קיין גאנצע טראסק אז מ'זאל נישט האבן זיצן לעבן א פרוי, ס'קומט אן גרינג און מ'קען עס מאכן גרינגערהייט אוודאי מה טוב ומה נעים, טאמער אבער ס'גייט נישט. דארף מען נישט. אויב ס'איז א מציאות פון נישט צניעות און מ'ווייסט זיכער אז מיט זיצן לעבן איר וועט נישט טויגן די מצב, על כל פנים ס'איז א מצב ווי ס'גייט די יצר הרע גייט ארבעטן אויף אים, איז פארשטייט זיך דארף מען טון אלעס אין די וועלט אפילו ער וועט זיין אויף די סאושעל מידיע, ווייל די גמרא זאגט מוטב א מענטש זאל זיין א שוטה כל ימיו ואל יהיה רשע אחת שעה אחת לפני המקום. פארשטייט זיך אבער על כל פנים אויב א מענטש אויב ס'איז אלעס נארמאל, איך רעד אויף נארמאלע אומשטענדן, הלכה'דיג מעג מען. נאך א שאלה. ער פרעגט אזוי, איך האב געהערט וואס די וואס די רב האט געזאגט פאריגע וואך, אז מען טאר זיך נישט פרייען מיט די הצלחה פון צהל, ווייל פאר משיח וועט קומען טאר מען נישט טאר מען זיך נישט פרייען מיט די מציאות אז ס'איז דא א מדינה, ווייל א מדינת ישראל וואס טייטש פאר משיח וועט קומען איז א איסור, ממילא אז מען פרייט זיך מיט זייער הצלחה איז די פשט אזוי ווי כאילו איך פריי זיך זייער שטארק, אוודאי מען מעג זיך פרייען, מען דארף זיך פרייען, ברוך השם אידן ווערן נישט געהארגעט און ברוך השם מען ווערט פראטעקטעד, אוודאי, אבער על כל פנים די חלק פון פון צהל די חלק טאר מען נישט. שוין, שרייבט ער אזוי, איך האב אנגעהויבן צו כאפן וואס די נטורי קרתא, וואס די נטורי קרתא, וואס פארקויפן זיי, זיי האלטן איין פארברענען די איזרעילי פלעג און זיי כסדר זענען זיי ביזי, און די סיבה איז, איך האב קיינמאל נישט פארשטאנען, יעצט הייב איך אן צו פארשטיין, זיי ווילן ארויסברענגען אז זיי פרייען זיך נישט מיט די מיט די מדינת ישראל, מדינת ישראל. פרעגט ער אבער דאס וואס יעצט גייט ארום אין סאושעל מידיע גייט ארום פיקטשערס ווי ווי די פאלעסטינער זענען מוחה אקעגן ארץ ישראל און די חסידישע אידן זענען אין די פראנט דאס יעדער איינער וואס יעדער איינער שרייט אז ס'איז א חילול השם סאו וויל ער וויסן צו ס'איז טאקע א חילול השם צו ס'איז צו ס'איז יש דברים בגו אפשר זענען זיי גערעכט אפשר ער פרעגט אפשר זאל מיר אויך גיין דארטן. אפשר זאל מען גיין צוזאמען מיט זיי מאכן מחאות אקעגן ארץ ישראל? ער פרעגט צו צו ניין. שוין, דער תירוץ איז אזוי, דאס איז א דבר ידוע אז קנאות, קנאות בעצם איז נישט א מצוה, יא, קנאות איז א זאך, אפילו די די זאך וואס עס שטייט וואס מען זאל הרג'נען ווען א א בועל נכרית, יא, שטייט אין שולחן ערוך קנאים פוגעים בה, ס'ווערט נישט דערמאנט אין די רמב"ם דאס, די רמב"ם ברענגט עס נישט, פארוואס? ווייל כמובן די שולחן ערוך, יא, רמב"ם ש יא. יא, שטייט פארוואס שטייט עס נישט אין שולחן ערוך? ווייל ס'נישט קיין הלכה ס'שטייט אין שולחן ערוך. ווען איינער דארף גיין נאכקוקן אין שולחן ערוך, הא? יא, אבער עס שטייט נישט אין הלכה. יא, פארוואס שטייט נישט אין הלכה? ווייל איינער ווייסט נישט די הלכה, און ער דארף אויפמאכן א שולחן ערוך. אה, די הלכה איז אז קנאים פוגעים בו אז איינער טאר עס נישט טון. קנאים פוגעים בו מיינט ווען ס'ברענט אין אים. יא, קדושת ישראל ברענט אין אים, ער האלט עס נישט אויס. אויב ער דארף שוין אויפמאכן שולחן ערוך ברענט עס נישט אין אים. סאו במילא איז די פשט אזוי, שטייט קנאות איז באמת נישט קיין מצוה. און אויף דעם וועגן דעם קנאות דארף מען מיינען כל כולו לשם שמים. אויב איז דא איין ברעקעלע וואס איינער מיינט נישט לשם שמים, טאר ער עס שוין נישט טון. ס'טייטש ווען איינער טוט א מצוה, יא, ער דארף נישט מיינען כל כולו לשם שמים. יא, די עיקר איז מען מיינט, כ'האב געזען איינער ווען. עטס געדענקטס די מעשה איז געווען אז רב שטיינעמאן פלעג ארום פארן די וועלט, ס'איז געווען א שטיקל צייט תקופה, פלעג ארום פארן די וועלט מחזק זיין די, די גאנצע וועלט איז ער געפארן, האט איינער אים אנגעווינטשן דער אייבערשטער זאל העלפן אז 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 דער ראש ישיבה זאל מיינען לשם שמים, אינגאנצן לשם שמים, זאגט ער אינגאנצן לשם שמים זאגט ער שוין היינט נישט דא, זאגט ער היינטיגע צייטן דארף מען אנווינטשן מען זאל עפעס מיינען לשם שמים. אמאליגע צייטן האט מען געדארפט אינגאנצן מיינען לשם שמים. על כל פנים, ס'איז דא מצוות, יא, אונז טוהן מיר מצוות, אפילו מ'מיינט נישט כל כולו לשם שמים, אבער ס'איז א גרויסע זאך אפילו א מענטש טוט א מצוה שלא לשמה, מתוך שלא לשמה בא לשמה, אדער ווי די גר"א לערנט פשט, אין די שלא לשמה איז דא א לשמה, יעדע איד, די בית הלוי איז זייער גוט מפרש, די בית הלוי זאגט אז ס'שטייט אז ווען מ'צווינגט א איד פאר א, פאר א, קיצור ווען א איד למשל דארף דארף געבן א גט, הלכה'דיג ווען ער דארף געבן א גט, שטייט שולחן ערוך אז אז מען שלאגט אים, ער וויל נישט געבן א גט, שלאגט מען אים ביז, נאכאמאל מען דארף וויסן די הלכות, נישט מען טאר עס נישט נעמען אזוי, אבער על כל פנים שטייט שולחן ערוך געוויסע פעלער וואס מען שלאגט אים אן צו געבן א גט, פרעגט פרעגט דער רמב"ם, ס'איז דאך דא א דין עס דארף דאך זיין ברצון, זאגט ער א איד וויל, א איד וויל, מען שלאגט אים אן ארויסצוברענגען זיין רצון, ווייל עכט עכט א איד וויל, שוין זאגט דער בית הלוי, ווען א איד טוט א מצוה שלא לשמה, עכט וויל ער, עכט וויל ער עס טון לשמה, ס'דא זייטיגע מניעות וואס עס שטערן אים, אבער איינמאל ער טוט עס שוין, טוט ער עס שוין לשמה, מתוך שלא לשמה, אין דער שלא לשמה איז דא די לשמה. יא, דאס איז זייער גוט ביי אלע מצוות וואס איז בעצם א מצוה. קנאות איז נישט בעצם א מצוה. קנאות מיינט מען עס כל כולו לשם שמים איז עס א מצוה, אויב איז דא א ברעקל וואס מען מיינט סתם צו האבן, צו נוצן די, ווי מען זאגט די ענערדזשי אויף א שלעכטע פלאץ, אזוי ווי מען האט נישט ווי צו פארברענען א פלעג, סאו מען קען גיין יעצט פארברענען א איזרעילי פלעג, דאס טאר מען נישט, ס'מוז מיינען כל כולו לשם שמים, ס'איז די ערשטע יסוד וואס מען דארף וויסן. צווייטע יסוד דארף מען וויסן, אז לאמיר זאגן דאס וואס זיי טוען אין נטורי קרתא אז זיי גייען פארברענען איזרעילי פלעגס, זיי זענען כסדר מוחה אויף די מדינה, לאמיר זאגן אויב זיי מיינען עס כל כולו לשם שמים קען זיין ס'איז א שיינע זאך, קען זיין. ווי מען זאגט אז טאמער איינער וויל דווקא גיין דזשוינען די גרופ, כ'מיין ער זאל עס דורכרעדן מיט פארדעם מיט איינעם, אבער על כל פנים, לאמיר זאגן, לאמיר זאגן אז מען קען. יא, איך וויל זאגן אבער דאס וואס זיי טוען היינט, זיי גייען ארויס מוחה זיין אקעגן אקעגן ארץ ישראל, איך מיין כהיום איז עס א געוואלדיגע חילול השם, איך וועל מסביר זיין פארוואס, ווייל די מציאות איז אז אידישע קינדער זענען אין א עת צרה, יא דאס איז די פאקט, די מציאות איז אידן שטייען אין א מצב וואס וואס ס'ווערט געווארפן באמבעס יעדן טאג, און ס'קען געלונגען חלילה אויף אידן, אפילו א פרייע איד, א איד איז א איד, יא, ישראל אף על פי שחטא ישראל הוא, איז א איד, א איד דארף זיך מוסר נפש זיין אויף עני איד אין די וועלט, יא, אזוי די הלכה, די הלכה איז מען דארף זיך מוסר נפש זיין צו ראטעווען יעדע איד. ווען זיי גייען יעצט, ווי מען זאגט, מחזק זיין די די ילדי פאלעסטינען ארויסצוברענגען אזוי ווי זיי טוהן א גוטע זאך אז זיי שיסן ראקעטס, ניין זיי מיינען נישט דאס, זיי מיינען זיך צו, זיי מיינען מוחה צו זיין פארוואס ארץ ישראל שלאגט צוריק. יא, אבער די ווארט גייט אזוי ווען ווען מען קוקט עס אבער נישט אן די וועג, מען קוקט עס אן אזוי ווי כאילו די וועג וויאזוי מען קוקט עס אן איז אז זיי זענען מחזק די די דאס וואס די פאלעסטינער טוען אז זיי אז זיי הרג'ענען אידן. על כל פנים דאס איז א געוואלדיגע חילול השם. דא דא קען מען נישט אויסדרייען, איך מיין נאר דאס, איך מיין נישט דאס. דאס איז ס'איז אביסל, איך מיין אז דאס איז דאס איז 100% נישט אויסגעהאלטן. ס'טייטש אפילו זייער שיטה יתכן לומר אז זיי טוען ריכטיג, לאמיר זאגן אז. נאכאמאל, איך זאג נישט מ'זאל ווערן א נטורי קרתא. איך זאג אבער די נקודה אז א מענטש מיינט טאקע, וויל זיך נישט מיטפרייען מיט די מדינת ישראל, ער וויל נישט, ער וויל מוחה זיין אז די, פיין, אבער די נקודה צו גיין יעצט אין די מצב ווי מ'הרג'עט אידן צו גיין זאגן איך בין, איך בין מיט זיי, דאס איז אקעגן די תורה. שוין, נאך א שאלה, יא, לכבוד הרב ניימאן, שכוח פאר אלע דרשות, זיי זענען מורא'דיג. טענק יו. שוין, דא פרעגט, זי פרעגט אזא שאלה. פרעגט א שאלה אויב ס'קומט אויס ליל טבילה פרייטאג צונאכטס, און ס'איז איר זייער שווער צו גיין פרייטאג צונאכטס, צו מ'קען, מ'מעג עס אפשטופן. וויבאלד מ'האט דאך מסביר געווען די גאנצע, די גאנצע יסוד מצות אונס צו געבן פאר די פרוי, סאו זי, זי וויל נישט פרייטאג צונאכטס. צו, צו איזה סיבה שיהיה פארוואס ס'איז איר שווער. סאו למעשה זי וויל אפשטופן, זי וויל אפשטופן די מקווה, סאו זי פרעגט זי צו ס'איז טאקע ריכטיג אז מ'מעג אפשטופן צו מ'טאר נישט אפשטופן. יא, סאו די תשובה איז אזוי, אויב די מציאות איז אז די פרוי קען מעוברת ווערן, און זיי ווייסן מ'קען מעוברת ווערן קען מען איין, געווענליך איין נאכט אין א חודש, אמאל קען מען עס פאר צוויי נעכט, אבער על כל פנים געווענליך איז עס ווען ס'איז דא די אוויולעישן דעמאלטס קען דעמאלטס קען מען ווערן מעוברת, איז אויב מ'שטופט אפ, ווען מ'שטופט אפ אפילו אסאך מאל איין טאג קען עס קען מען פארלירן, איז מילא אויב ס'איז דאס אויב ס'איז דא א צייט וואס א פרוי קען מעוברת ווערן און זי וויל מעוברת ווערן, איז פארשטייט זיך זאל טאר מען נישט אפשטופן. יא. יעצט טאמער אבער ס'איז נישט קיין צייט וואס זי קען מעוברת ווערן, לאמיר זאגן זי זייגט א קינד אדער זי איז אויף בירט קאנטראל, די מציאות איז ס'נישט קיין שאלה פון האבן א קינד, איז נאר די שאלה צו מ'מעג אפשטופן די טבילה. איז פארשטייט זיך טאמער די מאן קען באשטיין 100% און די מאן האט נישט קיין שום פראבלעם דערמיט און ער פארשטייט איר, ער פארשטייט אז ס'איז זייער שווער פאר איר, ער קען באשטיין און זי וויל, איז נאו פראבלעם. אבער אויב אבער די מציאות איז אז אים איז עס זייער שווער, ס'איז שוין ער איז שוין 2 וואכן געווען א נידה און ס'איז אים זייער שווער, איז די פשט גייט אזוי, אפילו האט מען מסביר געווען אז ס'איז דא אזא זאך אז די אז די גאנצע מצות עונה איז געמאכט געווארן צו געבן פאר די פרוי, אבער אוודאי דארף א פרוי פארשטיין אז א מאן איז א מאן. אין אנדערע ווערטער, ס'איז דא אזא זאך ווי אין שולחן ערוך שטייט, א פרוי טאר נישט סתם אזוי זאגן פאר א מאן איך וויל נישט, אפילו ס'ווענדט זיך די גאנצע מצוה איז נאר צו געבן פאר די פרוי, יעצט א פרוי זאל זאגן פאר די מאן איך בין שוין נישט אינטערעסירט אין די גאנצע זאך איך וויל נישט. יא, אין שולחן ערוך שטייט אז א פרוי ווערט אנגערופן א מורדת, ס'איז נישט דא אזא זאך, פארוואס? ווייל ס'דא אזא זאך ס'ווערט אנגערופן חיי אישות, ס'דא אזא זאך אז מ'האט חתונה געהאט, און די מציאות פון א מאן איז, כדי א מאן זאל קענען געבן ליבשאפט פאר די פרוי האט דער אייבערשטער געמאכט א מאן האט תאוות, במילא א פרוי דארף פארשטיין אז א מאן דארף עס, ס'איז דא אזא זאך א מאן דארף עס, אוודאי דארף זיך קאנטראלן טאמער סתם ער איז אין די מוד און ס'איז נישט די צייט פון זיין צוזאמען ווייל ער האט זיך פארתאוות, אוודאי דארף מען זיך איינהאלטן. אבער על כל פנים, אבער ס'איז דא אזא זאך ווי נארמאלקייט, ס'איז דא א נארמאל וואס הייסט חיי אישות, יא, איז למעשה טאמער עס איז שוין 2 וואכן נישט געווען צוזאמען, איז אוודאי קען א פרוי נישט זאגן איך בין נישט אין די מוד צו גיין היינט פרייטאג צונאכטס, איך וויל עס אפפושן. ס'הייסט מ'קען דאס נישט טון, דו פייניגסט דיין מאן. ממילא אפילו די פשט איז די גאנצע מצוה איז צו געבן פאר די פרוי, אבער א פרוי דארף פארשטיין אז זי האט אחריות אויך, פונקט ווי די מאן האט אחריות צו געבן ליבשאפט פאר די פרוי, האט א פרוי אחריות, ער איז א מענטש, ער איז א מאן, און ער, ממילא וועגן דעם, אויב ער איז מסכים, איז פארשטייט זיך, סא אויב ער איז נישט 100% מסכים, איז טייטש אפילו ער וועט זאגן יא, אבער זי זעט פון אים אז עכט עכט וויל ער נישט, איז פארשטייט זיך זאל מען עס נישט אפפושן. נאך א שאלה, איינער פרעגט אזוי, מיין ווייב איז נישט, מיין ווייב איז זייער שוואך, זיי האלטן שוין נאך די אכטע קינד, און זי איז אינגאנצן אלט 31, און שוין, און די דאקטער זאגט אז מען זאל נעמען בירט קאנטראל, און די ווייב שרייט איך וויל נישט, און די ווייב זאגט אזוי ממה נפשך, ווייסט די אייבערשטער אז איך קען נישט ווארטן א בעיבי, וועט די אייבערשטער מאכן איך זאל נישט ווארטן א בעיבי, דער אייבערשטער פירט די וועלט, ווייסט די אייבערשטער איך קען יא, וועט ער מאכן איך זאל יא ווערן פרעגנענט, סאו איך קען מיך פארלאזן אויף די אייבערשטער, איך נאכאמאל, אלעס איז דאך די אייבערשטער, סאו לאמיר מיך פארלאזן אויף די אייבערשטער. איך האב שוין גראדע די שאלה געהערט זייער אסאך, דאס איז זייער א שכיח'דיגע וועג פון טראכטן. יא, סאו בקיצור, די תשובה גייט אזוי. דער אייבערשטער האט געמאכט די וועלט בדרך הטבע. אזוי, דער אייבערשטער האט געמאכט די וועלט בדרך הטבע. דער אייבערשטער מאכט נישט קיין ניסים. די גאנצע לעבן איז א נס. אבער איך רעד אבער, ניסים שלא כדרך הטבע מאכט נישט דער אייבערשטער. יא, דער רמב"ן אין סוף פרשת בא זאגט, אז דער אייבערשטער האט געמאכט ניסים שלא כדרך הטבע איינמאל אין היסטערי. יא, ביי די מעשה דארטן פון מצרים, פון די 10 מכות, און ארויסנעמען די אידן אין די ים סוף. ס'איז געווען נאך געוויסע פלעצער, אפילו אונז האבן יעצט געלערנט אין נ"ך די מעשה פון סיסרא, איז אויך נישט געווען ניסים שלא כדרך הטבע. וואס איז געשען איז, זיי זענען אריינגעגאנגען אין די וואסער זיך אפקילן און עס איז געווארן א צונאמי. איך פארשטיי, פונקט געשען און פונקט אריינגעגאנגען, יא, אוודאי, דאס איז א נס. אבער כמובן אז די ניסים וואס איז געשען ביי קריעת ים סוף שלא כדרך הטבע, אדער מן. יא, מען איז געגאנגען אין מדבר, עס איז געווען מן צו עסן. שטעלט זיך פאר, היינט גייט איינער אין די מדבר, אין א דעזערט, ער האט נישט וואס צו עסן, רבונו של עולם, מיינע זיידעס, ווען זיי זענען געווען דא אין די דעזערט, האט עס גערעגנט פון הימל עסן. סאו באשעפער שיק מיר נאר אביסל, איך דארף נישט א באנטש, נאר אביסל. יא, דער אייבערשטער גייט אים נישט שיקן קיין מן. אזוי זאגט דער רמב"ן, דער אייבערשטער גייט אים נישט שיקן קיין מן. דער אייבערשטער טוט נישט קיין, בקיצור, דער אייבערשטער האט אוועקגעשטעלט די בריאה בדרך הטבע און ער טוט נישט קיין ניסים שלא כדרך הטבע. אזוי האט דער אייבערשטער געמאכט די וועלט. נאכאמאל, דער אייבערשטער קען מאכן זאל פונקט אנקומען א מענטש און פונקט געהאט איבער. אוודאי אלעס איז ניסים, יא, אזוי ווי די חזון איש שרייבט אין די לשון אז טבע איז אסאך ניסים וואס ער ווערט אריינגעלייגט בדרך הטבע. איך רעד אבער דער אייבערשטער מאכט נישט, ווען א פרוי איז אין די זמן אז זי קען ווערן מעוברת. און אויב די אייבערשטער ווייסט אז ס'גייט נישט, אז זי קען נישט, אז ס'איז שווער פאר איר, גייט די אייבערשטער מאכן אז זאל נישט ווערן מעוברת, דאס מיינט אז זי מיינט אז דער אייבערשטער גייט זיך אויפפירן מיט איר שלא כדרך הטבע. ס'גייט נישט געשען. די דרך הטבע איז אז אויב ס'איז די נאכט פון אוועלעישן און זי גייט זי ווארטן א בעיבי. סאו למעשה הלכה'דיג, אויב הלכה'דיג, אזוי ווי א דאקטער האט געזאגט אז זי טאר נישט ווארטן א בעיבי, אז אז ס'טויג נישט, אז זי וועט ווארטן א בעיבי גייט זי משוגע ווערן, אדער וואס די סיבה איז, צו איר באדי קען עס נישט פארנעמען, וואס ס'איז. אין אנדערע ווערטער ס'איז אזוי, חס ושלום א פרוי זאל זאגן איך פארלאז זיך אויף די אייבערשטער. יא, איר ווייסט וואס איז דומה? ווייסט ווי איך האב אמאל געהערט, ס'דא געוויסע מענער וואס זיי גייען נישט ארבעטן. מען פרעגט זיי וואס ארבעטסטו נישט? כ'האב בטחון. כ'האב בטחון. בטחון איז א תירוץ צו זיין פויל. יא, ס'איז נישט די, ס'איז נישט די פשט אז עכט ס'איז אז אז זיי האבן טאקע בטחון. ס'איז בטחון א תירוץ. זעלבע זאך איז אזוי ווי. אזוי ווי, בקיצור, ס'איז ארויסגעדרייט, מ'טאר דאס נישט, יא, ס'איז דא דינים, יא, אויב די פרוי דארף מאכן, דארף מאכן פעולות נישט צו ווארטן א בעיבי, מוז זי מאכן די פעולות. אקעי, נאך א שאלה. שוין, הייבט אן, א שכוח, מ'קען פרעגן שאלות, אפילו שאלות מ'שעמט זיך צו פרעגן, שוין, בקיצור, פרעגט ער אזא שאלה. מיין טאכטער איז געווארן איז געווארן סעקשועל אביוזד ווען זי איז געווען א מיידל, א יונגע מיידל, און פארשטייט זיך בקיצור די האול ניין יארדס, זי איז אראפגעגאנגען פון אידישע וועג, און שוין, זי איז היינט א גוי'טע לכל דבר, און איך פארשטיי לויט וואס איך האב געהערט די שיעורים פון אז זי ווערט נישט גערעכנט ווי א אינו שומר תורה ומצוות, זי ווערט נישט גערעכנט ווי א מחלל שבת, זי ווערט גערעכנט ווי א תינוק שנשבר, יא, געדענקט? ווערט גערעכנט ווי א תינוק שנשבר. שוין. זאגט אבער די מציאות איז געשען אז זי האט א שייכות מיט א גוי, זי האט א בויפרענד א גוי, און זי איז געווארן פרעגנענט, זי האט געהאט א בעיבי, די בעיבי הייסט לאה. שוין. און די אייניקל קומט קומט פון צייט צו צייט צו מיין הויז, ס'איז גראדע זייער זייער א זיסע מיידל, זי הייסט לאה, זי זעט נישט אויס אינגאנצן ווי מיינע אייניקלעך, זעט אויס א אנדערע קאלער, על כל פנים אבער זי זעט אויס זי הייסט לאה, און ס'איז א מורא'דיגע מיידל, א מורא'דיגע א קלוגע מיידל, און ס'איז אבער זייער שווער פאר מיך, ס'איז זייער שווער פאר מיך די איידיע, איך האב א אייניקל וואס איז וואס די טאטע איז א גוי, כ'ווייס ס'איז א אידיש קינד, הלכה'דיג איז א אידיש קינד, זיך חתונה מיט א איד, הלכה'דיג איז א נארמאלע איד, אבער למעשה טוט עס מיר זייער וויי, ס'טוט מיך וויי די איידיע אז איך האב א אייניקל וואס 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 קומט פון א גוי. סאו די תשובה איז אזוי. מען דארף וויסן אז יעדע יעדע זאך אין די בריאה האט א האט א פונקטליכע חשבון, א פונקטליכע חשבון. ס'איז דא הייליגע נשמות וואס די איינציגסטע וועג ווי אזוי זיי קענען אראפקומען אויף דער וועלט איז דורך דעם וואס א א איד וואוינט מיט א גוי, און דאך מען טאר עס נישט לכתחילה טון, אבער ס'איז דא אבער אזא אזעלכע זאכן אז דא געוויסע נשמות וואס זענען געווען בתוך הקליפות, וואס זענען געווען אריינגעלייגט אין די קליפות ביי די גוים, אזוי ווי די גמרא זאגט בני בניו של המן. למדו תורה בבני ברק, עטס געדענקטס אפאר וואכן צוריק האב איך געזאגט ביי די שיעור פון פון רבי שמואל בר שילת, איך האב געזאגט אז די מעשה איז געווען אז שילת, דער רבי שמואל בר שילת, עס שטייט אסאך מאל אין ש"ס, איז געווען א מלמד תינוקות, שילת איז געווען די נאמען פון די מאמע, נישט די נאמען פון די טאטע, זיין טאטע, נישט זיין טאטע געהייסן שילת, שילת איז געווען א שוועסטער פון רבי חייא, רבי חייא דער גרויסער תנא רבי חייא, יא איז געווען א שוועסטער, געהאט א שוועסטער וואס האט געהייסן וואס האט געהייסן שילת. די שילת איז געווארן איז געווארן א גוי האט איר גערעיפט איז זי געווארן מעוברת איז געבוירן געווארן א קינד ס'האט געהייסן שמואל יא דאס איז דער רבי שמואל בר שילת און שטייט ווער איז געווען דער גוי דער גוי איז געווען מבני בניו של המן ס'איז געווען א אייניקל פון המן און מבני בניו של המן וואס טייטש המן האט געהאט אין זיך א הויכע נשמה וואס דאס האט געדארפט אריינקומען אין כלל ישראל דער אייבערשטער מסבב כל הסיבות האט געמאכט אז די שילת זאל ווערן מעוברת פון א גוי, פארשטייט זיך אז זי האט נישט געוואלט, אבער אזוי איז געשען די מעשה, און ממילא איז געבוירן געווארן דער רבי שמואל, און דער רבי שמואל בר שילת איז געווען, איז געווען בקיצור אזוי איז געקומען דער תיקון פון די הויכע נשמה פון בני בניו פון המן, די הויכע נשמה פון המן איז אריינגעקומען אין כלל ישראל פון דער רבי שמואל בר שילת, איז. עטס געדענקטס האבן געליינט תנך אז דער אריז"ל זאגט אז דער רבי שמואל בר שילת איז געווארען, וויאזוי געהייסן דער דריטע שופט, דער צווייטע שופט, שמגר בן ענת, יא שמגר בן ענת, האבן מיר געלערנט, יא יא שמגר, יא אז בקיצור ער זאגט אז דער שמגר איז געווארן דער דער בקיצור ס'איז אנגעקומען בקיצור אז בקיצור אבער דער נשמה פון המן איז אריינגעקומען אין כלל ישראל דורך רבי שמואל בר שילת, און דער רב צדוק זאגט אז די מעשה איז געווען, דער רב צדוק זאגט אז די גמרא, די גמרא מסכת יבמות זאגט אז אז ס'געווען א מעשה שהיה, ס'געווען איינער וואס איז געקומען צו רב פרעגן א שאלה, א עבד ונכרי הבא על בת ישראל, צו א ולד, ס'דא א מחלוקת אין די משניות צו ס'איז א ולד ממזר צו ס'איז ולד כשר. גראדע רבי עקיבא לערנט אז ס'איז ולד ממזר, אנדערע פרעגן די קשיא, האט זיך נאך געלערנט נאך פריער, אז וויאזוי איז אראפגעקומען די נשמה פון סיסרא אויף די, פון פון רבי עקיבא אויף די וועלט, ווייל סיסרא וואס איז געווען א גוי האט געוואוינט מיט יעל, און יעל, און אזוי איז געבוירן געווארן רבי עקיבא. יא, ס'הייסט אויכעט פון די נשמות פון רבי עקיבא האט געקענט דארפט אראפקומען אויף די וועלט, האט נאר געקענט געשען דורך די מעשה פון יעל, וואס טייטש ווען סיסרא איז אוועק געלאפן פון די מלחמה, האט יעל איר אריינגערופן אין געצעלט, די גמרא זאגט שבע בעילות בעל אותו רשע באותה שעה, און זי איז געווארן מעוברת, און דאס איז געווען, ס'איז נאכנישט געווען רבי עקיבא, כפרה וואס איז געווען א זיידע פון רבי עקיבא, און אזוי. סאו חתם סופר, בקיצור, פרעגט זיך די קשיא, רבי עקיבא לשיטתו וואס ער האלט עבד ו עבד ונכרי שבא בישראל הולד ממזר, דאך רבי עקיבא א ממזר. על כל פנים זאגט די חתם סופר אז באמת אריין זי איז נישט געווען קיין בת ישראל, זי איז געווען א גר תושב, זיי האבן געשמועסט, ווייל די בני פון יתרו זענען געווען א גר תושב, געווען א גוי, און א גוי איז נישט קיין פראבלעם. ממילא נאכדעם דער אייניקל האט זיך מגייר געווען, דער יוסף וואס איז געווען דער טאטע פון רבי עקיבא האט זיך מגייר געווען, ממילא איז אזוי געבוירן רבי עקיבא. קומט אויס אז די נשמה פון רבי עקיבא האט געדארפט אראפקומען אויף דער וועלט דורך דעם וואס יעל האט געוואוינט מיט דעם סיסרא, וואס טייטש דער אייבערשטער מסבב כל הסיבות האט געמאכט די גאנצע מעשה אז דאס זאל געשען, אז די נשמה פון רבי עקיבא זאל קענען ארויסקומען. גראדע ס'איז דא א פסוק אין משלי, סוף משלי, שלמה המלך זאגט דארטן, זאגט ער דריי זאכן, זאגט ער דריי זאכן פארשטיי איך נישט, ער זאגט דארטן, עס איז שווערע פסוקים, מ'ווייסט נישט וואס ער זאגט. ער זאגט איינע פון די זאכן ער זאגט איך פארשטיי נישט א אדלער פליט אין די הימל און איך פארשטיי נישט א כ'דענק נישט די פסוק אויסערווייניג א משלי קענסט ברענגען א משלי? דארט אויבן ווייס איך. סאו בקיצור זאגט די אריזל א מורא'דיגע פשט די אריזל זאגט שלמה המלך שלמה המלך האט געזאגט אלעס אין די וועלט פארשטיי איך כ'פארשטיי נישט וואס איז פשט אז דער אייבערשטער האט געמאכט אז פון די גרעסטע רשעים איז ארויסגעקומען אזעלכע גרויסע מענטשן. סאו זאגט ער אז יעדע איינע פון די משל וואס ער זאגט דארטן גייט ארויף אויף א גייט ארויף אויף א צווייטע מעשה. די גמרא זאגט מפני בניו של סנחריב למדו תורה בבני ברק. סאו דאס איז געווען שמעיה ואבטליון. זאגט ער די נשר זאגט ער גייט ארויף אויף סנחריב ווייל די גמרא ברענגט דארט עטס געדענקטס האבן געלערנט אין מלכים אז ער איז געפלויגן אזוי ווי א אדלער איז ער געפלויגן זאגט ער האט ער געזאגט איך פארשטיי נישט פארוואס איך פארשטיי נישט וויאזוי וואס איז די פשט פון די נשר איז ארויסגעקומען די די גרויסע צדיקים ווי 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 שמעיה ואבטליון און נאכדעם זאגט ער איך פארשטיי נישט די מעשה פון סיסרא אויכעט איינע פון די משלים איז סיסרא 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 ער זאגט אזוי דרך הנשר בשמים דרך נחש עלי צור זאגט ער נחש גייט ארויף אויף המן און המן זאגט ער ווערט אנגערופן א נחש. און דארט פון נחש איז ארויסגעקומען ר' שמואל בר שילת, זאגט ער, וואס איז פשט פון דעם? פון המן קומט ארויס אזא גרויסער מענטש ווי ר' שמואל בר שילת, און דרך אניה בלב ים, זאגט ער, גייט ארויף אויף טיטוס, טיטוס, ווייסט מען פון טיטוס איז ארויסגעקומען ר' מאיר, אויך די זעלבע, אזוי זאגט די גמרא, און ודרך גבר בעלמה גייט ארויף אויף סיסרא, וואס סיסרא האט געוואוינט מיט איר אזוי ווי א נארמאלע ביאה, א נארמאלע וועג, זאגט ער פון אים איז ארויסגעקומען רבי עקיבא. זאגט ער איך פארשטיי נישט וואס מיינט דאס? בקיצור שלמה המלך זאגט איך האב נישט איך פארשטיי נישט אז דער אייבערשטער אז דער אייבערשטער מאכט אזעלכע אינטערעסאנטע פארוואס טוט דאס דער אייבערשטער? נאכאמאל אונז פארשטייען נישט באט עס איז דא אזא זאך ווי עס איז דא געוויסע געוויסע קליפות וואס זיי זענען גראדע דא זייער א אינטערעסאנטע זאך ס'איז דא עס ווייסט געווען א כיתה שבתי צבי. יא, ס'איז געווען א, ס'איז געווען א שווערע כיתה אין כלל ישראל. מ'דארף נאך אמאל רעדן אויף דעם. ס'איז געווען א, איינע פון זייער מעין זאכן איז געווען, ער האט געזאגט מ'דארף מאכן עבירה לשמה. די גמרא זאגט גדולה עבירה לשמה, אז מ'זאל מאכן עבירה לשמה. די גמרא ברענגט די ראיה פון די סיסרא מיט רבי עקיבא, מ'וועט נאך רעדן, די סיסרא מיט יעל, די גמרא ברענגט די ראיה אז גדולה עבירה לשמה. ער, דער שבתי צבי, האט געהאלטן איין זאגן מ'דארף מאכן עבירה לשמה. ער פלעגט וואוינען מיט אשת איש און געזאגט אז גדולה עבירה לשמה. ווייל ס'שטייט אין אריז"ל אז וואס שטייט פון די בקיצור פון די דאס אז מ'דארף ארויסנעמען פון צווישן די קליפות דארף מען ארויסנעמען בקיצור איז ער געגאנגען איז דא א גאנצע ספר מסילת ישרים מסילת ישרים האט געשריבן איז געווען די מסילת ישרים איז געווען א זיבעציג יאר שפעטער נאך שבתי צבי סאו מסילת ישרים האט געשריבן א גאנצע ספר אפצופרעגן די שיטה. שוין, זאגט ער, זאגט ער אזוי, זאגט ער קודם די גדולה עבירה לשמה ווי ס'שטייט אלעמאל חז"ל שטייט נאר ביי. ביי פרויען, נישט ביי מענער. קיצור א פרוי מיינט עס אינגאנצן לשם שמים, זעט אויס א מאן זעט אויס א שוואכע מעשה. סאו בקיצור זאגט ער ס'נישט דא אזא זאך ווי א מאן טוט עבירה לשמה, גיין וואוינען מיט א פרוי, על כל פנים אבער די, און צום סוף זענען זיי ארויסגעגאנגען לתרבות רעה, די גאנצע שבתי צבי ווי עס איז באקאנט, די גאנצע מעשה איז געווען, אבער סאו בקיצור. על כל פנים איך וויל ארויסברענגען אז ס'געווען א גאנצע כת אין כלל ישראל וואס האט געמאכט א מיסטעיק מיט די ארויסנעמען נשמות פון פלעצער. על כל פנים אבער זאכן וואס איז יא געשען, ס'דא זאכן וואס איז געשען אין כלל ישראל דער אייבערשטער מסבב כל הסיבות האט עס געמאכט. סאו מ'קען נישט וויסן, ווייסט אמאליגע צייטן, ס'קען געשען היינט, ווייסט א מענטש וואס האט א אייניקל יא וואס איז געבוירן פון א גוי, מ'קען נישט וויסן. שטייט דאך פאר מ'האלט פאר משיח וועט קומען און מ'קען נישט וויסן וואס די וואס די תיקונים זענען, שטייט דאך אז ס'דא געוויסע נשמות וואס זיי דארפן שוין האבן א תיקון, אט אט יא שטייט דאך אז מ'האלט דאך שוין זייער נאנט און ס'דא געוויסע נשמות וואס דארף געשען, סאו למעשה דער אייבערשטער מסבב כל הסיבות האט ליידיג געמאכט, היינט הערט מען זייער אסאך פון ערליכע אידן האבן אייניקלעך וואס זענען וואס זענען קען זענען אידן אבער על כל פנים זיי קומען פון יא, און די פשט איז מען דארף גלייבן באמונה שלימה אז יעדע זאך האט א פונקטליכע חשבון און ס'האט צו טון מיט תיקונים פון מען טאר נישט גיין לכתחילה מאכן די תיקונים אבער אז ס'איז געשען דארף מען וויסן אז ס'האט חשבונות. אקעי נאך א שאלה. ער פרעגט אזוי אז. פארוואס האט דער אייבערשטער געמאכט די אידן זענען אזא חלק א קליינע חלק פון די פראצענט פון די וועלט? אויב דער אייבערשטער האט אזוי הנאה ווען די אידן זענען ווען האט דער אייבערשטער באשאפן די וועלט און ער האט געמאכט אזויפיל טויזענטער טויזענטער ער האט געמאכט טויזענטער גוים ביליאנען ביליאנען גוים לאמיר זאגן היינט אויף די וועלט איז דא בערך זיבן ביליאן גוים איז דא זיבן ביליאן מענטשן וויפיל אידן זענען ערליך וויפיל אידן דינען דעם אייבערשטן עכט יא לאמיר זאגן א האלבע מיליאן א מיליאן יא ס'איז דאך גארנישט. סאו אויב דער אייבערשטער האט אזוי הנאה פון די אידישע פון פון ווען מען דינט אים, פארוואס האט דער אייבערשטער געמאכט ביליאנען גוים? א גוטע קשיא. יא. אבער אמת אריין די קשיא שטייט שוין אין רמב"ם. די רמב"ם די פירוש המשניות לרמב"ם, יא, זאגט די רמב"ם, די רמב"ם פרעגט די קשיא, פארוואס האט דער אייבערשטער באשאפן אזויפיל גוים אויפן וועלט? אויב דער אייבערשטער בראשית האט דער אייבערשטער באשאפן די גאנצע וועלט בשביל התורה בשביל ישראל, וואלט דער אייבערשטער געדארפט באשאפן א א וועלט מיט אפאר אידן, וואס האט דער אייבערשטער געדארפט מאכן די די זאגט דער רמב"ם, ווייל. שטעלט זיך פאר אז ס'איז נאר דא א קליינע וועלט, ס'איז נאר דא ווייניג גוים, וואלט די אידן געדארפט, מ'דארף האבן צו עסן, מ'דארף האבן, מ'דארף האבן א קלייד, מ'דארף האבן אלעס, וואלט די אידן אלעס געדארפט טון. האט דער אייבערשטער געמאכט ביליאנען ביליאנען גוים, זיי ארבעטן פאר די איד, זיי זיי מאכן קליידער, זיי מאכן אלעס, אלעס, אלעס קומט אן פאר די איד. יא, דער רמב"ם זאגט דארטן אז ס'קען געשען א גוי זאל מאכן א גאנצע בילדינג, ווייל א איד דארף אמאל אנקומען אויף א פלאץ, ער האט נישט וואו צו זיין, ער דארף אריינגיין אין די בילדינג, נאר פאר איין מינוט. סאו די גוי האט זיך געמוטשעט א גאנצע לעבן צו מאכן א בילדינג אז די איד זאל אנקומען אהין. און כ'ווייס די מעשה איז געווען אז מ'האט געבויט א מ'האט געבויט א טרעין פון רוסלאנד צו שאנכיי האט מען געבויט א טרעין יארן לאנג. די רוסישע גאווערמענט האט געספענדט אויף דעם ביליאנס אוו דאלערס. יא, ארבעטער זענען געשטארבען און דאס. סאו ס'איז געפארן א טרעין איז געפארן פון פון פוילן אין רוסלאנד יא צו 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 שאנכיי יא דאס איז למעשה געווען און מען האט עס געבויט בערך יארן פופציג מער ווי פופציג יאר האט מען געבויט די בריק די לעצטע מאל מיר זאגן ממש פון די לעצטע מאלן וואס מען האט גענוצט די בריק איז געווען ווען ס'איז געווען די די מירער ישיבה איז געווען אין איז געווען אין איז געווען אין די ליטע יא די לעצטע סטאנציע איז געווען אין די ליטע זענען אוועק געלאפן קיין ליטע ליטע איז נאך געווען קיצור ווען ס'איז געווען די וועלט מלחמה האט זיך צוטיילט פוילן מיט רוסלאנד מיט מיט דייטשלאנד בקיצור נאך געווען א דאס נאך געווען א קליינע שטיקל וואס האט געהייסן ליטע און דארט זענען געווען ס'איז געווען אין ווילנע די ס'זענען געווען אין ווילנע זענען געווען די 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 מירער ישיבה און למעשה געווען די לעצטע זאך וואס זיי האבן געטון איז זיי האבן גענומען די טרעין און מיט די טרעין זענען זיי געפארן צו שאנכיי און אזוי זענען זיי געראטעוועט געווארן די גאנצע מירער ישיבה איז געראטעוועט געווארן און ס'איז געווען איינע פון די. איינע פון די זאכן וואס דער אייבערשטער האט געמאכט אז די גאנצע מירער ישיבה איז רובא דרובא פון די מירער ישיבה איז געראטעוועט געווארן, דאס זענען געווען די ראשי ישיבות פון די נעקסטע דור, עס זענען עכטע בני תורה, יא דאס טייטש ווען זיי זאלן אויך שטארבן וואלט עכט נישט געווען קיין עכטע בני תורה, עס איז געווען ווייניג בני תורה, קיצור זענען געווען עכטע תלמידי חכמים און זיי, סאו דער אייבערשטער מסבב כל הסיבות האט געמאכט אז רוסלאנד האט געבויט א בריק, האט געבויט א טרעין יארן יארן לאנג אז די ישיבה זאל זיך קענען ראטעווען, נאכדעם האט זיך עס געסטאפט. סאו די גאנצע סיבה וואס ס'איז געבויט געווארן די זאך איז נאר געווען וועגן די איד. ס'טייטש אין אנדערע ווערטער איי, אין אנדערע ווערטער, דער אייבערשטער האט אויסגעשטעלט פונקטליך וויפיל אידן זאלן וויפיל גוים זאלן זיין און כדי זיי זאלן קענען באדינען די איד. אבער נישט די פשט איז אזוי ווי אז ס'איז דא א וועלט פון אזויפיל גוים און וואס פעלט עס אויס. אלעס איז נאר וועגן די איד. יא, נאך א שאלה? קיצור, איינער פרעגט מיר אזוי, דאס מען פירט זיך אז מען גיבט נישט איבער פאר א ווייב ווען זי איז א נדה, צו ס'איז א הלכה, חסידות, ס'איז לפנים משורת הדין, און זיין שאלה וואס ער פרעגט איז, ווייל ער זעט זייער אסאך ערליכע מענטשן גיבן איבער פאר פרעמדע פרויען, סאו אויב מען גיבט איבער פאר פרעמדע פרויען, פארוואס זאל מען נישט טארן איבערגעבן פאר די אייגענע פרוי ווען זי איז א נדה? פריער האב איך עס דערמאנט אין צווישן די שאלות, על כל פנים די ענטפער איז ס'איז א איסור, יא, ס'איז הלכה אין שולחן ערוך מען טאר נישט איבערגעבן פאר א פרוי ווען זי איז א נדה, יא, ס'איז הלכה אין שולחן ערוך, ס'איז נישט א זאך וואס ס'דא צוויי שיטות, ס'איז א קלארע הלכה אין שולחן ערוך אז מען טאר נישט, און די סיבה איז ווייל חזל האבן מורא געהאט אז וויבאלד אז מיט די ווייב אין די ריינע טעג איז מען אזוי נאנט, האבן די חכמים מורא געהאט אז מ'וועט בטעות וועט מען זיך טאטשן, מ'רופט עס די מעדזשיק טאטש, יא, מ'וועט זיך בטעות טאטשן וועט מען אנקומען דארט ווי מ'דארף נישט, און די מציאות ווייזט אזוי. איך דיל מיט אסאך מענטשן, זיי וויינען אז זיי זענען דורכגעפאלן, אלעמאל בין איך אנגעקומען צו די פוינט אז זיי האבן דורכגעבראכן די באונדעריס, יא, ס'איז דא באונדעריס וואס חזל האבן פארשטאנען נעיטשער פון א מענטש, זיי האבן זייער גוט פארשטאנען יומען נעיטשער, און זיי האבן געזאגט אויב מ'וועט דורכברעכן די באונדעריס וועט מען אנקומען, ווייל אזוי אזוי איז א מענטש, אזוי איז דער, א פרעמדע פרוי האב איך נישט קיין שום שייכות, יעצט לאמיר זאגן איך וועל איר איבערגעבן. און בטעות וועל איך איר טאטשן, פארשטייט זיך מען טאר נישט מאכן די טעות, און ווען א מענטש גייט אריבער א פרוי דארף ער זייער אכטונג געבן, ווייל ס'דא מענטשן וואס זיי ארבעטן אין אפיסעס, עס איז שמאלע פלעצער.